Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah telah mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita. Oleh itu, kita sebagai umat Islam perlulah ada rasa syukur di dalam diri. Baiklah, insya-Allah pada hari ini saya ingin berkongsikan kepada semua tentang tafsiran surah Ali Imran ayat 31 dan 32. Mengenai surah ini diturunkan di Madinah, surah yang ketiga dan mempunyai 200 ayat. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, jika kalian benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah aku. Nescaya Allah akan mengasihi dan mengampuni kalian. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Katakanlah, taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kalian berpaling, maka sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Ayat yang mulia ini menilai setiap orang yang mengaku dirinya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi perbuatannya tidaklah berada di jalan yang telah dirintis oleh Nabi SAW. Bahkan orang itu berdusta dalam percakapan dan perbuatannya. Nabi SAW bersabda di dalam hadis sahih baginda yang berbunyi, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Barang siapa yang melakukan suatu amal perbuatan itu bukan dalam tuntunan kami, maka amalnya itu ditolak. Di sini kita dapat fahami bahawa bila mana seseorang itu melakukan sesuatu amal perbuatan itu bukan yang diajarkan oleh Nabi maupun yang diajarkan oleh Islam, maka amalnya itu akan ditolak, tidak diterima. Oleh itu, Allah menurunkan ayat ini yang bermaksud, jika kalian benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah aku, nescaya Allah akan mengasihi kalian. Yakni, jika kalian mengikuti Nabi SAW, kalian akan berperoleh ganjaran yang lebih besar daripada apa yang telah diajarkan kepada kalian, iaitu kalian akan mendapat cinta dan redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengikut pandangan beberapa ulama-ulama besar, duduk sebuah perkaranya itu bukanlah untuk kita mencintai, tetapi bagaimanakah caranya supaya kita dicintai. Kemudian Allah menyambung lagi firman-Nya yang bermaksud, aku mengampuni kalian. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jika kalian benar-benar mengikuti apa yang telah diajar oleh Nabi SAW, maka Allah akan memberi rahmat, Allah akan memberi keberkatan dalam hidup. Kemudian Allah menyuruh semua orang, baik daripada kalangan khusus ataupun kalangan awamnya, melalui firman-Nya yang bermaksud, katakanlah, taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kalian berpaling, yakni kalian mengingkari, kalian melawan, kalian meninggalkan apa yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Orang-orang kafir ini bermaksud orang yang telah terpesong ataupun yang telah menyeleweng daripada ajaran Allah Subhanahu wa taala, biarpun mereka mengakui dirinya cinta kepada Allah, mengakui dirinya sentiasa dekatkan diri kepadanya, dan dirinya mengakui bahawa Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang ummi, penutup para Nabi, akan tetapi perbuatan mereka bukanlah pada jalan yang Nabi telah ajar, maka sesungguhnya orang itu telah termasuk di dalam golongan orang-orang yang kafir, iaitu Allah tidak menyukai golongan-golongan tersebut. Sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin berkongsikan rumusan ataupun kesimpulan yang dapat saya buat mengenai kisah ini. Jika kita benar-benar ingin mendapatkan cinta Allah, jika kita ingin benar-benar mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala, kita perlulah mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Nabi SAW. Kita perlulah mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Islam. Menurut sebuah riwayat juga,
Ayat ini diturunkan ketika mana Nabi SAW mengajak Ka'ab ibnu al-Ashraf bersama para pengikutnya untuk beriman kepada Allah. Akan tetapi mereka mengatakan dengan angkuhnya, sesungguhnya kami adalah anak-anak Allah dan kami adalah kekasih-kekasih Allah. Maka Allah menyuruh baginda berkata kepada mereka, sesungguhnya aku adalah utusan Allah yang diutus kepada kalian untuk mengajak kalian beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kalian benar-benar ingin mendapatkan cinta dan redha Allah, maka ikutilah aku, nescaya Allah akan mengasihi kalian. Akhir kata daripada saya ingin mengajak, menyeru kepada semua, termasuk diri saya sendiri, untuk meningkatkan amalan kita dari hari ke hari, dari semasa ke semasa. Terutamanya membaca Al-Quran. Bila mana kita membaca Al-Quran, kita akan lebih memahami isi-isi yang terdapat di dalam Al-Quran. Kita lebih menghayati kandungan-kandungan di dalam Al-Quran, dan juga kita akan dapat dengan lebih faham apa yang Allah suka dan apa yang Allah tidak suka. Sekian daripada saya. Yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk juga itu datang daripada Allah, bersandarkan diri saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.